Bore da, chroeso i'n ffrwd fyw bore yma, a hwn di'r un dwytha yn yr gyfres 30 diwrnod, 30 awgrym Microsoft 365. Drwg i ni bod fi chydig bach yn hwyr yn ymuno efo hwn. Nathon ni jyst redeg drosodd rhyw 1 munud efo'r fersiwn Saesneg, so mae ddrwg i ni am hynna. Croeso i bawb sydd wedi ymuno efo ni heddiw, croeso hefyd i bawb sydd wedi ymuno efo'r recordiad yma. A be da ni edrych ar heddiw ydy sesiwn bach yn hirach i ni edrych yn union ar sut mae dod â'n intranet ni, neu'n mewnrwyd ni, i fewn i Microsoft Teams, fel bod i gyd o'n staff ni yn gallu cael mynediad i gwybodaeth pwysig sydd ar y mewnrwyd, yn hawdd, yn lle maen nhw isio, ag ar unrhyw ddyfais maen nhw'n digwydd bod yn defnyddio. Boed hwnna yn gyfrifiadur, yn gliniadur, neu yn ddyfais symudol fel ffôn neu tablet, enghraifft. Felly, nes i sôn yn yr gwahoddiad bod pethau allan mynd i ddibynnu ar sut oedd y rygbi wedi mynd ddoe. Dwi ddim am sôn llawer amdano rygbi, heblaw i ddeud llongyfarchiadau Iwerddon a llongyfarchiadau mawr iawn i'r Alban ar eu canlyniadau ddoe. Gwych o ganlyniad i'r Alban, i fod yn deg iddyn nhw. Ac dwi'n meddwl mae hwnna'n ddigon i ddeud am heddiw am y rygbi. Felly, doedd hi ddim yn ddiwrnod da iawn nag oedd i Gymru yn anffodus. Felly, reit, dwi am symud ymlaen, ac be mae gen i heddiw ydy, so dwi jyst am esbonio chydig bach am sut dwi am wneud hwn. So dwi wedi creu fideo sydd yn dangos y broses o wneud hwn, a dwi am mynd â chi trwy'r fideo, dwi am ddangos i chi be dwi'n wneud yn y cam yna. Ac y rheswm am hyn ydy, mae yna chydig o bethau sydd yn gorfod dod at ei gilydd ar unwaith i wneud i'r broses yma weithio. Ac o bryd i'w gilydd, mae yna rei rhan o'r broses hefyd sydd yn cymryd bach o amser i weithio neu i ymddangos enghraifft yn y portals. Felly, mae jyst yn well bod fi wedi wneud o gyd, bod o gyd yn ei le a bod fi'n gallu dangos i chi yr cama yn hytrach na enghraifft gorfod mynd yn ôl, disgwyl, gweld os di rhywbeth i digwydd, wedyn fyswn ni ddim efo digon amser i wneud o bore yma. Felly, dyna sut dwi wedi wneud o. Felly, dwi jyst am lwytho'r fideo yn fan hyn. Dyna ni, a wedyn dwi jyst am rannu'n sgrin efo chi. Okay. Right. Rannu hwnna. Jyst angen mynd yn ôl i cychwyn ar y fideo. Reit, dyna ni. So, ar yn sgrin rwan, mae gennych chi yr fideo yma, a fel dwi'n dweud, dwi'n mynd trwy'r fideo yma efo chi a dangos i chi yn union beth sy'n digwydd yn bob rhan o'r fideo. Felly, lle mae hwn yn cychwyn ydy, da ni'n cychwyn i ffwrdd yn yr SharePoint Admin Centre. A be da ni angen gwneud yma ydy, da ni angen ffeindio yr safle da ni'n mynd i ddefnyddio fel ein safle cartref, neu fel Microsoft yn dweud, home site. A mae Microsoft yn awgrymu bod ni'n defnyddio yr safle gwraidd, neu root site, fel yr safle gartre. So'r safle gartre ydy lle mae pobl am landio pen maen nhw'n dod i'r mewnrwyd yma gyntaf, a dyna lle mae ein arwyddion ni ar gyfer gwybodaeth arall i gyd am fod. Felly, da ni'n mynd i fod yn gosod i fyny rhywbeth weddol syml yn fan hyn, jyst efo un safle cartre, ac da ni ddim am ddefnyddio dim byd fel mae Microsoft yn galw nhw'n hub sites ar hyn o bryd. Mae hub sites yn ddefnyddiol os da chi efo lot o portals gwahanol da chi angen, fel un corfforaethol ag un ar gyfer gwybodaeth adnoddadynol, un arall ar gyfer gwybodaeth teithio, un arall ar gyfer gwybodaeth cyfreithiol o bosib. So mae hub sites yn ddefnyddiol iawn fel hynna. Da ni ddim yn mynd i fewn i'r gwybodaeth yna heddiw, oherwydd fydd o'n cymryd gormod o amser, a da chi'n gweld yn fan hyn, mae hwnna'n sôn am hub sites yn fan hyn, ond da ni ddim am mynd i fewn i hwnna heddiw. So be da ni'n mynd i wneud yma? Da ni'n mynd i ddefnyddio ein safle gwraidd fel yr safle cartre. So'r peth cyntaf ni'n gwneud ydy jyst gweld pa safle gwraidd ydyn ni efo yn yr tenant yma. So dwi jyst am gychwyn y fideo, a wedyn yr ffordd hawsa i weld hyn ydy yn yr SharePoint Admin Centre. So clic ar y URL yma, a wedyn wneud A i Z fel yr kind of sort order yn fyna. So os da ni'n mynd ymlaen yn fyna. Sori, mae hwnna wedi mynd ymlaen rhyw chydig yn fyny. So da ni'n gwneud A i Z, a wedyn be dwi'n mynd i weld ydy mae hwn yn fan hyn yn mynd i ddod i'r top, a hwn ydy fy safle gwraidd i. So just enw'r cwmni i fi a .sharepoint.com.
A fel rheol, newch chi weld bod hwnna'n deud system account yn fyna, cos yr system sydd wedi creu hwn fel mae'r tenant wedi cael ei greu. Ar hyn o bryd, mae'n dangos fel communication site, fe ni newid hwnna, so fes ni newid hwnna enghraifft i kind of Mewnrwyd yr cwmni neu rhywbeth fel yna. Ond just communication site ydi o ar hyn o bryd. Okay, so, da ni am glicio ar y URL na wedyn i weld yr safle. So, da chi'n gallu gweld yma, mae hwn jyst yn safle sydd wedi cael ei greu gan Microsoft. Mae'r template yma jyst yn cael ei roi ar y safle i ddechrau fo'i. Ond cwbl da ni efo diddordeb yma i ddechrau fo'i wedi gweld sut mae hwn yn edrych a be ydy'r safle da ni'n mynd i fod yn defnyddio. Okay, so dwi ddim am wneud dim newidiadau iddo ar hyn o bryd. So, rwan da ni'n gwybod pa un di'n safle gwraidd ni. Da ni rwan angen gosod yr home site, neu'r safle cartref. Da chi'n gweld ar y funud current value not set yn fyna. So, da ni angen gosod hwn. A mae'r gosodiadau yma o fewn settings yn yr SharePoint admin center yn fyna. Ganolfan weinyddol SharePoint. Okay, so, just symud ymlaen chydig. So, be dwi eisiau gwneud, dwi eisiau gosod yr safle gwraidd fel yr safle cartre. Ac be dwi'n gorfod wneud i clicio ar home site yn fan hyn, a wedyn mae'n dod i fyny efo box yn gofyn i fi pa URL dwi eisiau defnyddio ar gyfer hwnna. So, be dwi am wneud yn fan hyn ydy dwi am mynd yn ôl i'n safle cartre i gael golwg ar y fan sydyn, a dwi am weld be ydy'r URL yna a copio'r URL. So, dyma ni yn safle cartref. So, hwn ydy'r communication site ma'n ei sôn amdan, ac hwn ydy'r cyfeiriad ydw i eisiau defnyddio ar gyfer fy home site. Okay. So, symud ymlaen chydig. Dyna ni. So, dwi jyst yn copio hwnna. A wedyn, be dwi'n gwneud wedyn ydy dwi jyst wedi pasteio hwnna i fewn i'r safle yn fan hyn. So, i'r URL. Okay. So, safio hwnna. A wedyn, fel ydych chi'n gweld, mae hwn wedyn wedi newid i ddangos mae hwn ydy safle cartre fi. OK, so da ni wedi gosod y safle cartre. Hwna ydy'r lle fydd y pobl yn landio pan maen nhw'n trio dod i gael y wybodaeth o fewn ei mewnrwyd yn enghraifft. OK. So, dwi jyst yn ail-lwytho'r sgrin chydig yma i weld os di rhywbeth di newid, dim llawer ar hyn o bryd, ond be sydd wedi newid ydy, so, am bod hwn rwan wedi cael ei osod fel safle cartref, da ni efo 2 opsiwn ychwanegol yn fan hyn yn y settings. So, da ni efo Global Navigation, a da ni efo gosod neu set-up Viva Connections yn fan hyn. So, mae hwn yn dod o dan y menu yma. So, settings yr dudalen. Da chi'n gwybod bod ar y dudalen yma, mynd i'r settings i fyny yma yn y top, a newch chi gael yr opsiynau ychwanegol yma o Global Navigation a set-up Viva Connections. So, yr peth cyntaf da ni eisiau gwneud wedyn ydy gosod y Global Navigation. A mae hwn am ddangos i ni sut mae'r app bar yma, so hwn di'r app bar yma'n hyn, yn mynd i edrych ar yr ochr chwith. A hwn sy'n mynd i fod yn dod â ffordd hawdd i ni i weithio trwy'r kind of, mewnrwyd yma fel da ni'n chwilio am wybodaeth a falle, a hwn sy'n mynd i wneud yn hawdd i'n staff ni gallu mynd trwy'r gwybodaeth a cael at wybodaeth yn lle maen nhw angen o. OK, so dwi jyst am symud y fideo ymlaen chydig. So, Global Navigation, a wedyn Enable. Dwi'n mynd i roi logo ychwanegol yn fyma, so dwi'n mynd i just uwchlwytho ein logo ni. Okay. A wedyn, so dwi jyst am, i ddechrau fo, dwi'n gadael yr navigation yma fel hub o Global Navigation, ond i ddweud y gwir, dwi'n mynd i newid hwn mewn eiliad, oherwydd, fel nes i sôn, da ni ddim yn mynd i ddefnyddio'r hub sites ar hyn o bryd, oherwydd yr demo yma'n reit syml. So, da ni ddim am ddefnyddio hwnna ar hyn o bryd. So, newch chi weld, wneud hwn ddim really newid yn llawer am rwan. So, dwi'n safio hwnna fel mae o. Okay. Ar hyn o bryd, does na ddim byd llawer wedi newid yn fan hyn. Da chi'n cofio nes i uwchlwytho'r logo yna hefyd. So, does na ddim byd llawer wedi newid ar hyn o bryd. So, be dwi'n mynd i wneud ydy, dwi'n mynd yn ôl i fewn i'n settings, Global Navigation,
A dwi am newid hwn, so bod o'n deud home site navigation. So ar hyn o bryd, cwbl dwi eisiau di rhywbeth weddol syml yn fyna, so dwi efo safle cartref, home site, so dwi just eisiau i'r app ba na gallu neud yr kind of home site navigation, yeah? So bod o'n gadael i ni fynd trwy'r dudalen yma mewn ffordd. So ni, mae'n eich bach o bodaeth ychwanegol fyna hefyd, be mae'r llall yn neud. So safio hwnna. Okay, a wedyn, ych gweld yma'n hyn rwan, mae'r app ba yma wedi diweddaru fan hyn, so mae gen i logo ni fyna. Okay, a wedyn dwi jyst am mynd bach ymlaen y fideo. So os dwi'n agor yr app ba na fyny rwan. Okay, ydych chi'n gweld rwan bod hwn yn gadael i chi symud o rownd y safle, so mae'n debyg iawn i'r options sydd tu ôl i hwn rwan, ond mae'n gadael i chi symud rownd y safle yna a dod â hwnna i fyny yn lle bynnag ydych chi yn y safle. So, symud ymlaen. Ni'n gallu mynd i fyny dogfenna, mae hwnna'n mynd i fyny dogfenna fyna. A mae'n dangos i chi, hwn di'r global navigation bar yn fyna lle. Okay. Step nesaf ydy, da ni wedi gosod yn safle fyny rwan. So mae Microsoft yn awgrymu, oherwydd bod hwn yn safle da ni'n defnyddio ar gyfer i gyd o'n staff, mae'n gallu bod yn mynd allan i lot o bobl, dibynnu be di maint ein cwmni ni er enghraifft. Mae o werth i ni wirio bod yr safleoedd yna'n barod i bobl gallu gael atyn nhw yn weddol hawdd ac yn weddol syml. So be da ni'n neud ydy maen nhw efo extension sydd yn gallu cael ei lwytho fewn i unai Eich neu Chrome. A mae hwn yn gwirio'r tudalen i chi ac yn rhoi gwybodaeth defnyddiol i chi nôl ar y tudalen yna. So na ni wneud hwn i'n tudalen syml iawn ni rwan, jyst i weld os oes yna unrhyw broblemau efo fo. So dwi wedi mynd i'r Chrome Web Store yma ac da chi'n gweld Page Diagnostics for SharePoint ydy'r extension. So dwi jyst am symud yr fideo ymlaen chydig, so da ni ychwanegu'r extension. Da ni wedyn yn mynd i pinio'r extension i fyny yn y top yma. Okay, so pin, a wedyn ydych chi'n gweld mae o'n ymddangos wedyn i fyny yn y top yma hyn. Okay. A wedyn yn ôl ar y safle, so dwi wedyn yn gorfod mynd, so dwi'n mynd yn ôl i'n safle o fewn, oherwydd bod fi wedi rhoi'r extension yn Chrome yn fan hyn, dwi'n mynd i fewn i Chrome a dwi'n llwytho yr tudalen i fyny. Wrth gwrs, dwi'n gorfod logio fewn, neu wneud siŵr bod fi wedi logio fewn mwyn cael at yr safle yma, cos mewnrwyd ydi o. Mae rhaid i chi roed eich gwybodaeth Microsoft 365 fewn i gael at y safle. A wedyn, be dwi am wneud wedyn ydy, dwi wedi cychwyn wedyn, so dwi wedi clicio ar yr extension, mae'n edrych ar y dudalen, a dwi wedi cychwyn yr diagnostics. A fel ydych chi'n gweld, mae tudalen basic Microsoft oedd hon, dwi ddim wedi gwneud llawer o gwbl iddi. Mae yna un llun mawr arno fo, ac mae hwn yn diddorol hefyd. Mae'n sôn amdan public CDN ma is not enabled, so dwi ddim am fynd i fewn i lawer o wybodaeth ar sut mae roed y CDN ma ymlaen, ond be mae'n golygu ydy Content Delivery Network, a mae Content Delivery Network yn dda oherwydd os da chi efo pobl mewn lot o lefydd gwahanol, yn enwedig ar draws y byd, er enghraifft, mae Content Delivery Network yn copïo gwybodaeth o'r safle yma ar draws y llefydd gwahanol yma. Ac mae hynna'n golygu bod pe mae pobl yn mynd i nôl y gwybodaeth o'r safle, maen nhw'n nôl o rwla sydd yn lot agosach iddyn nhw. Yn hytrach na gorfod, er enghraifft, os di rywun gynnwch chi mewn swyddfa yn Australia ac yn trio cael mynediad i gwybodaeth yn Gymru, mae'n mynd i gymryd mwy amser i gwybodaeth yna gyrraedd Australia, ond be mae Content Delivery Network yn neud ydy gadlu chi gael copies o'r safle er enghraifft yn Australia, so bod nhw'n gallu cael y gwybodaeth yna yn lot cynt. A wedyn mae hwnna yn cysoni rhwng y rei gwahanol, rhwng eich safle canolog ac yr Content Delivery Network yna sydd yn Australia o bosib. So mae hwnna yn rhywbeth da i gael, ond fel dwi'n dweud, cwmni bach, safle bach, dim llawer o bobl, so dwi ddim yn poeni amdan yr eitem yma yn fan hyn. A wedyn, y llun mawr, dwi'n cymryd ti mae hwn, ydy mae'n siŵr sydd yn chybach yn fwy na fysa nhw'n hoffi i lyniau fod pen maen nhw'n llwytho safle we fyny. OK,
So mae yna chydig bach o wybodaeth yma hefyd, sut da ni'n sortio'r pethau yma. So da ni'n gallu dysgu mwy amdan be di'r broblem. A wedyn mae yna chydig o bethau da yna hefyd. So, fel dwi'n dweud, jyst tudalen diofyn ydy hwn gan Microsoft. A mae hyn yn mynd i fewn i'r wybodaeth amdan sut mae hwn yn mynd ar draws y rhwydwaith a falle. So, unwaith da ni wedi gwneud hynna, so da ni wedi gwirio rwan bod ein safle ni yn iawn, bod yn safle ni yn gallu gweithio ac yn weddol hygyrch o ran pobl yn gallu cael atra fo, bod o ddim am gymryd hydoedd i'r tudalen lwytho enghraifft iddyn nhw. Sorry, jyst gymryd sip o ddŵr yma. A wedyn, y step nesaf ydy, ar y safle yma, da ni'n mynd i fynd i fewn i'r settings eto, a da ni'n mynd i fynd i fewn i'r setup Viva Connections yma. So, symud pethau ymlaen. A wedyn, yr step gyntaf yma ydy create dashboard. So'r dashboard ydy gwybodaeth mae bobl am weld gyntaf, fel maen nhw'n dod i fewn i fyma, yn ywedig ar yr mobile hefyd. A mae hwnna'n cynnwys cardiau sydd yn rhoi ffordd hawdd i bobl gael i fewn i links neu apps neu pethau gwahanol fel hynna yn sydyn iawn o'ch mewnrwyd chi. Felly, na ni weld sut mae hwnna'n gweithio rwan. So, da ni am greu dashboard, neu creu dashboard. A mae hwn eto yn digwydd o fewn SharePoint, felly, a be mae o'n neud ydy mae o'n rhoi'r opsiwn i ni weld sut mae hwn yn mynd i edrych ar y mobile a'r desktop. So, mae'n rhoi'r opsiwn ni yn fyna. A wedyn, be da ni'n neud wedyn ydy, so na i just pwysio hwnna. So, da ni'n adio be maen nhw'n galw'n cardiau, a hein ydy'r fath o bethau da ni'n gallu ychwanegu fel cardiau. So, maen nhw wedi rhoi cwpl o apps i ni i gychwyn efo, approvals ma, tasks, os gynnon ni i wneud enghraifft, shift, so da iawn i bobl sydd yn gweithio gweithwyr frontline, dwi'n siŵr beth i hynny'n Gymraeg, sori. A wedyn unrhyw app Teams hefyd, da ni'n gallu ychwanegu hynny fewn, neu links i'r we, na ni weld sut mae hwnna'n gweithio mewn eiliad. So da ni jyst am ddefnyddio rei diofyn yma i ddangos sut mae hwn yn edrych. So na ni roed approvals i fewn yna, na ni roed tasks i fewn yna. Na ni, jyst cymryd chydig i sortio, na ni add card yma yna. A wedyn dwi am roed shift hefyd. So fel yn dweud, dwi jyst yn ychwanegu bob peth sydd yna i ddangos i chi sut mae hwn yn mynd i edrych ar yr dyfais symudol ag ar yr cyfrifiadur wedyn. A wedyn da ni'n mynd i roed cwbl o links i fewn hefyd. So mae'r link yna'n gallu bod fel mae'n dangos yn fyna, unrhyw safle SharePoint hefyd. So os da ni'n safle SharePoint eraill, da ni eisiau roed yn fyna, da ni'n gallu roed hynny. So, dyma ni, mae wedyn yn dangos i chi sut mae hwn yn mynd i edrych ar y ffôn symudol, enghraifft. Dyna ni. So, da ni hefyd yn gallu gweld sut mae'n mynd i edrych ar yr desktop. A diben hwn ydy bod o'n dod yn ran ydym ni'n gallu ychwanegu i fewn i tudalennau cyfathrebu o fewn SharePoint. So, newch chi weld wedyn sut da ni'n defnyddio'r dashboard yma o fewn yr safle gyfathrebu. So, da ni am gyhoeddi hwnna. So, da ni'n cyhoeddi'r dashboard. Dyna ni. So, da ni wedi creu o, da ni'n cyhoeddi fo. So, hawdd iawn i greu dashboard yna. Dyna ni. A wedyn, mae hwnna wedi cael ei greu. Da ni jyst am newid ychydig, oherwydd nes i ffeindio allan wedyn, so os di rei o'r, o'n i'n trynu'n syml, os di rei o'r web links ma ddim wedi gosod, o bosib newch chi gael gwall pen da chi'n mynd i fewn i roed o i fewn i'r safle gyfathrebu. So dwi jyst yn mynd roed gwybodaeth i fewn i'r web links ma. Hein ydy safle we fi, so dwi'n roed safle we fewn yn fyna. So fel da chi'n gweld, hwn di'r safle we. A mae wedi pigo fyny yr teitl i ffwr o'r SEO descriptions sydd ar y safle we. So, be bynnag di teitl yr enghraifft sydd gyda fi ar y safle we, mae o wedi digwydd pigo hwnna fyny. Mae'n neud o weithiau, di o ddim di wneud ar rei eraill i fi, so dwi'n mynd gant y cant eto, mae edrych i fewn ydych bach mwy, ond mae hwnna yn pigo fyny chydig o gwybodaeth i ffwr o'ch safleoedd chi. So, symud ymlaen.
So, da ni'n gallu rhoi teitl, gan y mwy defnyddiol iddo fo. So da chi'n gweld sut mae hein yn newid. So mae'n dangos i chi fel da chi'n symud ymlaen, sut mae hwn yn mynd i edrych. So da ni'n mynd i roi delwedd chydig bach gwell arno fo. Dyna ni, so hwnna di delwedd yr brand. Dwi ddim yn ddylunydd graffig chwaith fel da chi mae'n siŵr wedi gallu deud erbyn hyn. So dwi jyst am roi'r link arall i fan yma, ag da chi wedi gweld hwn yn gweithio, so mae hwn yn mynd i fod yn link i'n academy ni, lle mae gen ni gyrsiau ar-lein, a falle, so na i just symud hwnna ymlaen ychydig, ond dwi am ddefnyddio hwnna jyst i ddangos. Dyna ni, reit. So, yn fyma. Just talu chyfym eiliad, sori. Reit, okay. So, lawr yn fyma ar y gwylod, ag ddim yn hawdd iawn i weld, ond na i drio ngorau. So, lawr yn fyma ar y gwylod, mae gennym ni rhywbeth maen nhw'n galw'n audience targeting. So, mae'n bosib i ni dargedu hefyd rhai o'r kind of cyd-ran yma ar y tudalennau cyfathrebu yma i ddeud, reit, mae'r person yma efo diddordeb yn y gwybodaeth yma, so os da ni efo kind of cyd-rannau, da ni'n gallu deud, reit, dwi eisiau targedu hwn ar gyfer grŵps Office 365, enghraifft. A be mae hynna'n golygu ydy, wneith pobl yna gael wybodaeth yna yn dod i fyny top yr dudalen iddyn nhw, neu fydd yna wybodaeth specific yn yr kind of cydran yna, iddyn nhw yn dibynnu ar be di kind of swyddogaeth nhw, so bod nhw'n gallu cael content wedi geiriadu ar gyfer nhw yn union. So, bob beth yn ddefnyddiol iddyn nhw enghraifft, am bod nhw'n digwydd bod yn y grŵps yna. Dwi ddim am fynd i fewn i fwy o wybodaeth am yr audience targeting ar hyn o bryd, oherwydd mae hwnna'n rhywbeth ychwanegol sydd lle da ni ddim efo dim amser i weld hwnna ar hyn o bryd, ond mae hwnna'n ddefnyddiol i chi wneud siŵr bod yr gwybodaeth iawn yn mynd i'r pobl iawn ac yn troi fyny yn yr ffrydiau iawn ar yr amser iawn. So, rhywbeth pwerus, ond dim rhywbeth mae gen i lot o amser i edrych i fewn i yn fan hyn. So, dwi'n symud ymlaen, dwi'n safio hwn. Dyna ni, so mae'n dweud audiences to target yma. So, dyna ni am ailgyhoeddi hwn. Dyna ni, dyna sy'n mynd edrych hwn. Ailgyhoeddi. So, dyma sut fydd yn edrych ar yr bwrdd gwaith. Ag rwan, os da ni'n mynd yn ôl, so be da ni angen neud rwan, ydy da ni eisiau mynd yn ôl i'n safle gyfathrebu, a da ni eisiau neud siŵr bod pobl yn gallu gweld y dashboard yma ar y safle gyfathrebu yma. So, gyfathrebu, so dwi am wneud edit neu golygu yn fyna. So, da ni am olygu'r tudalen. Dwi am wedyn ychwanegu'r dashboard yma o dan y lluniau yma i gyd. Fyswn ni'n gallu rhoi nhw fewn yn rhywle dwi eisiau. Na i just ddangos i chi pa gydran da ni'n chwilio amdano fo. So, pen da ni'n ychwanegu'r cydran, be da ni'n chwilio amdano ydy'r dashboard for Viva Connections yma yn fan hyn. So, da chi'n mynd i, os di o ddim yn dod i fyny yn y top yn y frequently used, mae o yn ar hyn o bryd, oherwydd dwi wedi bod yn kind of newid o ag yn gweithio arno fo. So, da chi'n gallu gwneud search yn fan hyn, neu chwilio yn fan hyn, a just teipio fewn dashboard, neu dashboard, a wneith hwnna ddod i'r top wedyn pen da chi'n chwilio amdano fo. So, ychwanegu un o heina i fewn, yn lle bynnag da chi isio ar y dudalen. A dyna ni'r dashboard rwan yn ymddangos ar yr dudalen yna. So, da ni'n mynd i safio'r tudalen, da ni'n mynd i ail gyhoeddi yr dudalen yna. A rwan, mae hwnna'n neud, yr rhan o'r gwaith oedd angen neud yn SharePoint i gael y safle yn barod. Mae hwnna rwan wedi cael ei wneud, so mae'r safle yn barod, mae'r home site wedi osod i fyny, a mae'r dashboard yna wedi creu fel bod ni'n gallu cael y gwybodaeth yna ar yr kind of front i bobl o fewn Teams o felly. So rwan mae rhaid i wneud bach o waith yn yr ganolfan weinyddau Teams. Felly, yr peth cyntaf da ni'n mynd i wneud ydy, da ni angen mynd i fewn i'r, ella fe rhaid chi ofyn i rywun wneud hwn drostoch chi, sydd yn gallu. So, manage apps yn fan yna. So, da ni'n rheoli appiau. Ac da ni'n mynd i chwilio yn fan hyn am Viva Connections. So, ewch chi weld rwan, os dwi jyst yn teipio am Viva, so wneith ddod i fyny fel Viva Connections yn fyna. Hwn da ni eisiau
Ac ar y funud, mae'r statws yn blocked by publisher. So hwnna di'r diofyn ar hyn o bryd, fel mae hein wedi cael ei gosod gan Microsoft. So, da ni'n mynd i agor hwnna, clicio ar Viva Connections, ac yr peth cyntaf dwi'n mynd i wneud yn fan hyn ydy alaw, rwan ta, ella bod chi eisiau wneud bob peth da chi angen wneud fel setup i ddechrau fo, a wedyn clicio ar alaw, so fedrwch chi wneud hwn mewn ordor gwahanol os da chi eisiau. So, o bosib, newch hwn fel rhan dwytho'r broses mewn ffordd. Ond dwi am wneud y rwan, cos dwi'n gwybod bod fi eisiau, dim ond fi sy'n mynd i fod yn defnyddio hwn ar hyn o bryd. So mae yna chydig o wybodaeth am yr app yna hefyd. So alaw. A wedyn, be dyn ni'n mynd i newid wedyn ydy, da ni yn mynd i newid chydig o'r manylion yn fan hyn. So enghraifft, y short name, da chi'n gallu newid o i be bynnag da chi eisiau fo ymddangos fel. So dwi eisiau fi ymddangos fel IT Hub, so yr hub ar gyfer gwybodaeth i gyd ar y cwmni. Da ni'n gallu disgrifio fo hefyd, so pobl yn gallu ffeindio fo. Os da ni fo polisi preifatrwydd, dylen ni roed o yn fan yna, a wedyn yr URL i'n gwefan enghraifft. So da ni'n gallu diweddaru'r gwybodaeth yna i gyd ar gyfer yr app, so bod ni'n gallu brandio fo. A wedyn, beth nesaf da ni eisiau gwneud ydy, unwaith da ni wedi gosod hyn yn gyd i fyny, da ni eisiau mynd i fewn i'r setup policies yma, ac mae gen i yn yr esiampl yma dim ond un polisi ar gyfer pawb yn yr sefydliad. So, os dwi'n mynd i fewn i fyna, wedyn, so, yn fan hyn, be da chi'n gweld ydy, pe mae pobl yn llwytho Teams ar hyn o bryd o fewn y sefydliad yma, hein di'r pinned apps, neu hein di'r appiau maen nhw'n mynd i gael, fel rhan o hwnna. A be da ni angen neud ydy, da ni eisiau ychwanegu ein app Viva Connections, neu be bynnag da ni wedi ailenwi fo i, yn fan hyn. So dyna be da ni'n neud yn fan hyn. So mae hwn o fewn y setup policies, da ni'n mynd i chwilio yn fan hyn am ein app ni. Rwy'n ta, dydy Viva ddim am weithio, oherwydd dwi wedi ailenwi fo yn IT Hub. So fel da chi'n gweld, mae'n dod i fyny fel IT Hub yma, oherwydd hwnna di'r short name y dwi wedi rhoi i'r app yna. So dwi'n mynd i ychwanegu hwnna. Clicio'r add. Wedyn, mae hwnna yn dod i fyny reit yn y gwylod yn fan hyn. I ddechrau fo. A be da ni eisiau gwneud ydy just symud o i fyny. So da ni'n symud hwnna i fyny, a wedyn mae hwnna ar y top wedyn. Ac y rheswm dwi'n gwneud hynna ydy, fedrwch chi adael o'n lle bynnag da chi eisiau, so os da chi eisiau fod dod rhwng chat a Teams, dim problem o gwbl, ond dwi'n teimlo, gan bod hwn ydy'r kind of lle canolig i bawb yn y cwmni gael ei gwybodaeth, mae o'n neud synwyr i fi bod hwnna really ar y top pe mae'n dod at pe mae pobl yn llwytho Teams i fyny, a gewch chi weld sut mae hwnna'n edrych mewn eiliad rhan. So, safio hwnna. Da ni jyst yn checio wedyn yr permission policies yma ar yr ochr chwith, jyst i wneud siŵr bod hynna'n alaw. Neu bod yr permission policies na wedi gosod i fyny fel da chi angen i wneud o weithio, ond hefyd dal o fewn eich kind of, gosodiadau diogelwch chi, felly newch siŵr o hynna. A wedyn, yn ôl yn yr pinned apps, dwi jyst am wneud rhywbeth un peth ychwanegol. So dwi jyst am ychwanegu hwn fel installed app hefyd i bob un o'n defnyddwyr. So bod o jyst yn llwytho fo, so bod o ar gael iddyn nhw'n hawdd. So IT Hub, eto, dyna ni, ychwanegu. OK, so safio hwnna. OK, a wedyn, mae hwnna wedyn, yr gosodiadau gyd wedi wneud. So, jyst i ddangos i chi sut mae hwnna'n edrych rwan. So, da ni'n llwytho Teams i fyny. So, mae Teams yn llwytho fan hyn. A be newch chi sylweddoli ydy bod ar y top rwan, oherwydd yr gosodiadau na nes i roed yn yr ganolfan y Teams, dwi efo IT Hub yn dod i fyny yn y top ar y chwith yn fan hyn. So, symud ymlaen, unwaith dwi'n clicio ar, so mae Teams yn gadael fi wybod bod yn gweinyddwr i wedi wneud newidiadau yn myna. A wedyn, unwaith dwi'n clicio ar IT Hub, fel ydych chi'n gweld, mae'n dod ar safle gyfathrebu i fyny o fewn Teams.
Ac mae o'n gadael fi wybod bod yn intranet i rwan o fewn Teams neu Mewnrwyd, ie. So, symud ymlaen, ac gewch chi weld bod yn fan hyn, mae'r dashboard gyda ni fan hyn, a wedyn mae'r gwybodaeth i gyd sydd ar yr safle gyfathrebu yma, i gyd ar gael i ni o fewn Microsoft Teams. OK, reit. So, da chi'n gweld sut mae hwnna'n edrych o fewn Teams yn fan yna. A dyna ni yr agwedd yna. Rwan ta, dwi jyst am agor fideo sydyn arall i ddangos i chi sut mae hwn yn edrych ar yr ffôn symudol. So, o fewn Teams eto, yn fan yna. So, fel hyn mae'n edrych. So, da chi'n gweld Illumino IT Hub. So, Illumino IT Hub. A hwn di app Teams fi. Ac be mae o'n neud ydy, mae'n ychwanegu yr safle gartre yn fan yna i chi, neu Viva Connections i fewn i'r app Teams hefyd. So, os dwi'n symud ymlaen yma wedyn, so da chi'n gallu gweld, mae yna ffrwd hefyd, ac da chi'n cofio'r Global Navigation na, nes i osod i fyny, wel mae hwn yn dangos i fyny i chi o dan yr resources yma, a da chi'n gallu symud trwy ac cael mynediad i'r safle gyfathrebu i gyd trwy Microsoft Teams hefyd. Felly, hwnna ydy'r gosodiadau, mae hwnna wedi dod â bob peth i fewn i'ch mewnrwyd i gyd i fewn i Microsoft Teams, a mae hwnna Microsoft Teams ar yr desktop, mae hwnna Microsoft Teams ar y ffôn symudol, fel dyn nhw'n ddangos rwan, ac jyst i gloi i ffwrdd, be dwi hefyd yn mynd i ddangos i chi ydy, bod hwnna, so hwn ydy'r app ar y we, Microsoft Teams, a fel ydych chi'n gweld, mae'n edrych yn union yr un peth, so da ni efo'n Microsoft Viva Connections i fyny fyna yn y top. Mae hwn ar y we a mae'n dangos yn union yr un peth. A mae'r links i gyd yna, a mae'r dashboard yna. A dyna ni. So dwi jyst am adael chi. So diolch yn fawr iawn i chi am ymuno efo ni am heddiw. A diolch yn fawr iawn i chi am ymuno efo'r sesiynau eraill, ac yn enwedig os da chi wedi gwachod nhw wedyn hefyd. Dros y 30 diwrnod dwytha, neu chydig bach mwy. Gobeithio bod nhw wedi bod yn ddefnyddiol i chi. Bydden nhw gyd ar gael mewn playlists ar yn sianel YouTube. So fydd hein ar gael i chi edrych yn ôl arnyn nhw a gweld os oes yna rhywbeth specific sy'n gallu helpu chi. A wedyn, wedi deud hynna, mi fyswn ni'n hoffi hefyd jyst tynnu sylw chi at ein academy ni, sef lle da ni'n gosod i fyny cyrsiau, lle da ni'n rhannu'r gwybodaeth yma mewn ffordd mwy strwythuredig. Mewn ffordd, so ar fyma, os na i fynd i academy.illuminoit.co.uk, dim ond yn Saesneg ar hyn o bryd, ond mi ydym ni'n neud y cwrs yma yn Gymraeg hefyd yn yr cefndir. Dwi wrthi'n rhoi at ei gilydd ar hyn o bryd, felly gadewch ni wybod os oes yna ddiddordeb gennych chi, a fedrai adael chi wybod yn union pryd fydd hwn ar gael. Ond mae'n cwrs ni fyma Microsoft Teams Made Easy, so da ni'n mynd trwy, mae yna wybodaeth ar y dudalen yma sydd yn gadlu chi wybod beth sydd yn y cwrs yma, so da chi'n gweld llwyth o wybodaeth am Microsoft Teams, sut mae defnyddio fo. So, os da chi efo, os da chi'n gweithio mewn cwmni, lle da chi'n meddwl da chi ddim yn cael mwyaf allan o Teams er enghraifft, mae gennym ni ein prisiau i sefydliadau yn fan hyn, ac mae gennym ni, os da chi'n clicio ar y price list yna, neith o ddod ar prisiau fyny i chi. Mae yna ostyngiadau mawr yn y pris, gan dibynnu ar faint da chi'n prynu er enghraifft, neu faint o bobl da chi angen i gael mynediad i'r training, a hefyd os da chi ddim am elw, da ni'n rhoi, na i just ddod o hwnna fyny i ddangos i chi. So er enghraifft, da chi'n gweld, os da chi'n gweithio i gwmni er enghraifft, da ni'n rhoi discount o 50% os da chi'n prynu mwy na 20 sedd. A mae hwn yn mynd i fyny fel da chi'n prynu mwy o seddi, ond os da chi'n elusen neu yn ddim am elw, da ni yn dod â hwnna reit i lawr. So 80% o ostyngiad os da chi jyst isio un, ond os da chi efo 5 neu fwy, na ni roi 95% o ostyngiad ar hwnna, oherwydd da ni eisiau chi allu defnyddio'r dechnoleg yma i'r effaith fwyaf da chi'n gallu. OK, so fyswn ni yn gwerthfawrogi'n fawr os ydych chi'n mynd draw i fyna cael golwg ar hwnna, gweld os di'n mynd i helpu chi efo chydig o'r sialensa da chi efo. Os dwi'n jyst yn mynd yn ôl fyna, mae'r prif dudalen efo'r gwybodaeth ynglyn â'r cwrs, a mae hwnna hefyd efo chydig o beth ydych chi'n gallu gweld cyn i chi brynu'r cwrs er enghraifft.
So, reit, unwaith eto, diolch yn fawr iawn i chi am ymuno efo ni. Dwi am stopio rannu hwnna rwan. Ac na ni adael chi wybod pen mae'r pethau nesaf yn dod ymlaen, a fydd hynna ar ein gwefan ni, a fydden nhw ar ein cyfryngau cymdeithasol ni hefyd. Felly, diolch yn fawr iawn, mwynhewch gweddill eich dydd Sul, a na ni siarad efo chi cyn bo hir. Oce, hwyl.